Palit ko bike, ina. Kanang dako. Mamay lang. Ay, gamay lang. Yung ko ba, dadi, palit ko bike, kanang dako siya, gamay lang. Asin lang po. Asin? Kisa, asin? Kung siya, Kuya Ron. Nya, kay ikaw may palitan. Report pa di mong daddy. Sabay ni asin. Sabay mo asin. Ina daddy, palitin ko bike ina. Asin po, daddy. Oh, Yaya po. yaya pod. Ah, sus kuya, kitsa pa. Asin. Kitsa pa. Yaya. Kitsa pa. Wala na. Ay, ikaw mo lang tulo. Manay ni asin. Yaya. Lumbaanay mo asin og si yaya. Sa bike. Ako yawa ang bibi oy. Na daddy. Sige na, please. Ina. Binis. Paliti ko. Ulitik ko. Yaya po. Yaya po. Asin. Asin po. Naghanap paliton oy. Puli-puli lang. Sige ha. Oh, ingnan to daddy ha. Oh. Ha? Ha? Daddy. Ay, miss you daddy na. Ina. Dito. Love you. Bye-bye. Ingat. Love you. Kuyawas sa. Babay, ingat lagi. Kuyawas bata. Sige David. Usma daw kami. Bye-bye. Ingat. Love you. Sus na. Thank you sa yun. Dali, kitang mama, dali. Ay, daddy, oh, kaming dugo. Daddy on. Daddy. Daddy, oh, daddy. Dalang daddy. Nala ka, daddy. Ayun na, naabdila na, kainit.